Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djamars 18 di novèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosan na unda ku bosan ta rumannan. Nos ta bai studia, sí, klaru nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos Riba djamas 18 di novèmber. E título ta E Poder di Ehèmpel. Nos ta bai lesa Josué 15, 16 te ku 19 i Hues 1, 13 i 3, 7 te ku 11. Kiko e storia aki ta bisa bo tokante e poder di ehèmpel? Kon e aktitut di Kalèb ta reprodusí den e generashon mas yòn? E ta bisa, I Kalèb a bisa, Esun ku ataká Kiriat Sefer i kaptur'é, esei lo mi duna mi yu muhé Aksa komo esposa. I Otiniel, yu hòmber di Kenas, ruman di Kalèb, a kaptur'é. Asina el a dun'é su yu muhé Aksa komo esposa. I a sosodé ku ora Aksa a bin serka dje, el a konvens'é pa pidié su tata un kunuku. Asina Aksa a baha for di su buriku i Kalèb a bis'é, Duna mi un bendishon una bes ku bo a duna mi e tera di Negev. Duna mi tambe fuentenan di awa. Asina el a dun'é e fuentenan di ariba di i e fuentenan abou. I Otiniel, yu hòmber di Kenas, Kelèb, Su ruman hòmber mas chikitu a kaptur'é, asina el a dun'é su yu muhé Aksa komo esposa. I e yunan di Israel a hasi loke tabata malu den bista di señor, i a lubidá señor nan Dios, i a sirbi e Baalnan i e imágennan di Asera. E ora ei e rabia di señor a sende kontra Israel, asina el a bende nan ku Kusan Risatiam, rei di Mesopotania, i e yunan di Israel a sirbi Kusan Risatiam ocho aña. I ora ku e yunan di Israel a sklama na señor, señor a lanta un libertador pa e yunan di Israel pa liberá nan, esta, Otiniel, yu hòmber di Kenas, Kalèb, su ruman hòmber di mas chikitu. I e spiritu di señor a bini riba dje, i el a husga Israel. Ora ku el a sali bai guera, señor a entregá Kusan-Risatiam, rei di Mesopotania, den su man. Asina ku el a prevalesé kontra Kusan-Risatiam. E ora ei e tera tabata tin sosiegu pa kuarenta aña, i Otiniel, yu hòmber di Kenas, a muri. Den e pasashi aki, Kalèb ta ofresé su yu muhé Aksa na matrimonio ku esun ku konkistá Debir. Otiniel a kapturá e suidat i a gana man di Aksa. E storia aki ta importante pasobra un biaha mas e ta revelá Kalèb su kurashi, fe i disponibilidat pa enfrentá otro reto. Ademas e ta mustra ku e siguiente generashon di Israel a sigui e ehèmpel di e gigantenan di fe aki, Kalèb i Josué. Segun ku e generashon mas bieu ta konkluí nan ministerio, tin un generashon nobo kla pa enfrentá e retonan i sigui kumpli ku e plan di Dios pa Israel. Den un manera ku no ta diferente for di Kalèb su petishon na Josué, Duna mi e seru aki. Aksa, animá pa su kasá, ta desplegá e mes un fe i resolushon ku su tata a demostrá. Pa medio di su determinashon i kurashi, Aksa ta sigui e liña di e ehèmpel di Kalèb den kumplimentu di e promesa pa poseé e tera. En bèrdat, e tera ta un regalo di Yahweh pa Israel, pero Israel mester apropiá esaki reklamando e promesanan di Señor ku fe i kurashi. Aksa su determinashon ta prefigurá perseveransia di e muhénan den e evangelio ku no ta permití e multitut òf disipelnan rechasá nan i ku no a entregá te ora nan risibí e bendishon di Hesus pa nan mes i nan famia. Nos ta bai lesa Lukas 18, 1 te ku 5, ki lès tin aki pa nos? Ta bisa, I awor e tabata konta nan un parábola pa mustra nan ku nan mester hasi orashon tur ora bai i no desmayá, bisando, Den un sierto stat tabatin un hues ku no tabata tin temor pa Dios ni rèspèt pa hende, i tabata tin un biuda den e stat ei ku tur ora bai tabata bini serka dje, bisando, Hasi hustisia pa mi kontra mi atversario. I pa un tempu e no tabata kier, ma despues el a bisa den su mes, Maske mi no tin temor pa Dios ni rèspèt pa hende, tòg, pasobra e biuda aki ta molestiá mi, lo mi hasi hustisia p'e, pa e no kansa mi dor di bin kada bes asina. Pasa e antorcha di fe pa e siguiente generashon ta krusial pa kumplimentu di e mishon ku Dios a konfia na nos. Pensa riba e desafionan di pasa fe pa e siguiente generashon di un banda i riba e oportunidat pa hóbennan asumí mas responsabilidat den e obra di Dios. Di otro banda, Kiko nos por hasi pa fasilitá i kapasitá hóbennan pa asumí liderazgo divino? Kon krusial nos ehèmpel ta den e proseso aki? Amèn, amèn, rumannan, esaki ta e lès di djamas diesocho di novèmber, E Poder di Ehèmpel. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi. I mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo awor, sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo ku bo no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos a sigui ku e mesun sheitu, ku e mesun sheitu di tur dia i keda di tjun, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.